Dios kuhuye de produkte, kuszalmedy, kuszalmałty, kujaju je cuk mazia okshras padnalowdy, szaj mruk, je markin, kujinawa, szaj uber, kujimepa, szazos najdon, kujaju, sza wystąp na maje hał i szal, szaz padnalowdy jaju, bueno, kucukon, kuszanawia opcjany. Y Dios kuhuye algo, kuszalmałty, kuszojcukap, szaz padnalowdy. Buenas tardes a todos, gracias, qué bueno que vengan a escuchar un poquito de poesía en la lengua náhuatl, en la lengua mepá y desde luego la lengua mije. Y si es ayú, bueno, el primer poema se llama Bulmaun Huntsby. Oye, estos Chicagos Pautzoi, Schau Naschtisch, Rishaken Gorkutzhutz, Schimnesh Partu Katz, Miush Bezamde, Hatzush, Mautz, Mola Chushkaoi. Memorial. Deshojará el otoño los ahuehuetes de la tierra, pero en el bosque de mi memoria veré levantarse una a una inmensas ramas de verdes hojas. Hallo Gurshum. Naima de sa revoltura, mă ignaviau și că ne pe. Ne cau să se chem și muci, me și capul ca triștici. Ne cau să șuși de evarie, cu icșoile pacărătă. Ne cau să-i mavreți unde găi, și-o hânți căpiși. Ne cau îi se ruce, țiohtă, cu țiundă cam chipchioș, ne cau cu escalera, da și tăcșăm, că că au că ți-am gău da pahtem. Na inima de ne cau giucă, mă de ca țuhtă, e ca și țău, o iangă adho tula sigo când. Acabado. Yo también sé de las revolturas que agrietan los pies y las manos. Sé del peso de los tabiques clavados sobre la espalda. Sé de la musicalidad de las varillas en el arrastre kilométrico. Sé de la necedad del barro por los dedos habituados. Sé de los colmillos del serrucho que se quiebran en la madera. Sé de las escaleras traviesas que derrumban para volver a subir. Yo también sé de este oficio que levanta bellas construcciones y deja el cuerpo en ruinas. Gracias.